Kręcę film. Masz? A nie ma. Ho, ho, ho. Ho, wszyscy się zleciali. Zobacz, to malutkie. No wiem, ale słodziaki. Tam są, tam jest. Okej. O. Ach. Tutaj rzuć tym malutkim. No, już rzucam. Ej, malutkie, maluchy. O. O, widzisz, ona jej daje. Rzuć. Plum. Wiesz co, wezmę tą całą truskawkę. No wrzuć, tutaj blisko. Plum. Teraz wszyscy chcą tą bardzo dużą. A pewnie idą do gniazda i ją się podzielić. No jak... O, tam. O, oni już polecieli? Ej! O, teraz. Okej. Okej. Nie, Łapiecie! O! Tak! Złapali! A nie, nie złapali. nie Ale tam wrzeszcz, jest. bo ona się boi. Po Okej. cichu, Kubuś, No pijesz. A czemu oni nie bierą? bo jest za duża. Aha. Oni chcą mało pewnie. Nie muszę złapać. Będzie maleńki, jaki O, o, o. piękny jest. O, piękne są. Pewnie gdzieś idzie tam. I później idzie. O, widziałaś? Tam była ryba. Taka długa. Mhm. Długa ryba. Ale piękne to było. O, ty! Po pół, nie rzucaj całej, To jest. bo ona, no rzuć. Masz. No. I jedna taka mała to. O, ale piękne to jest. Więc to ja jestem ofiara losu. Książka na mnie spadła. A jak przyjdą po jeszcze, to dam im tą małą truskawę. Bo zobacz, jaka mała jest. Ale pewnie idzie. A na razie nie widzę jeszcze. Fajne. O, idą. A masz jakiś Idą. papier? Nie mam już. O, mam klewdę.